Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, dah hăng tơlơi yơh lĕ. Abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta, tơdah ta hơdip, ta ƀu thâo tui duah, tơdah ta hơdip, ta ƀu thâo tui sem lăng ôh, kơ tơlơi hơdip ta kơ ta jing. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lĕ tơlơi Ơi Adai mơ̆ rưh pơjing ta tơlơi hơdip ta phara phara. Đa bruă anai, đa bruă adih, samơ̆ abih bang kơñăm kiăng kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang sel. Ta hơdip pla boh troh ta kiăng hmâo bơnga, hmâo asar, hmâo boh hmâo. Mơnuih ta hơdip hiư̆m pă. Kiăng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kiăng hmâo sang dŏ, hmâo lăn rôp, hmâo lŏm ta. Ta hơdip. Yua dah Ơi Adai mơ̆ tŭm ruah ta laih. Pơ ta lu mơnuih đa ƀuôn sang ta đa dŏ čang kơ arăng đôč. Đưm đă đa hlâo ta tơlŭt hlŏng laih. Tơlŭt hlŏng laih, tơlŭt hlŏng. Ta tơlŭt hlŏng chính thức kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Lợi dụng kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, amăng tơpul đaŏ ta. Lĕ amăng sang anŏ ta. Anăm nao huĭ kơ djai, ñu lĕ ƀiă. Anăm ngă huĭ ră thâo, anăm dah huĭ ră lĕ. Ƀu yơh, ƀu brơi ngă ôh. Samơ̆ anŭn arăng khă anai yơh, ƀing anŭn yơh cộng sản čŭt ñu, brơi ñu lĕ kơ ta. Mông anai hiư̆m pă ñu lĕ, tơdah ih ngă anŭn, mơi pơdjai abih sang. Kang ih ngă anŭn kang ñu khĭn pơdjai, kang ih pơdăp kang ñu pơdjai lu. Yua anŭn tơlơi ta pơkơdơ̆ng lĕ, ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng ta mă lŏn čar arăng ôh. Ta pơkơdơ̆ng ta kiăng mă lŏn čar ta pô. Yua anŭn tui ih ƀuh wa ñu, krai. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta hăng ƀing jơ̆ ta čơngao, ta dŏ pơ Việt Nam, ta huĭ kơ Yuan ta lĕ. Anai yơh. Yơh lĕ. Pơ dŏ pơ Thái lah, ta huĭ kơ Yuan, mơ̆ nao truh pơ Mi lah, ta huĭ kơ Yuan hiư̆m pă. Snăn kâo ƀuh sa tơlơi mơneč đet sĕt mơ̆ kơ tơlơi ñu huĭ. Ñu huĭ, sa rơdê ñu nao čar tlâo. Čar Prăng, mơdah čar Canada, mơdah čar Mi, Australia, mơdah Phần Lan. Ñu huĭ mơ̆ mâo wĭt. Klă sưn mơ̆n lăng. Tui anŭn kơ ƀuôn sang ôh. Snăn kâo mĭn tơlơi čuă sưn mơ̆n lăng anŭn ƀuôn sang wĭt čuă anŭn mơ̆ mâo lĕ ôh. Kơ anai hĭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih đa, ñu pia anŭn đuaĭ hrơi tơlơi Thái Lan lĕ nao čar tlâo lĕ. Ñu pia anŭn sa čô mơnuih mâo čăk siam ôh tơnap ñu. Anŭn yơh tơlơi anai, anŭn, tui hlue kâo anŭn kâo ƀuh anŭn kâo mâo mâo tŭ ư ôh. Djơ̆ lĕ anŭn čar kâo mâo kâo wĭt čuă ôh, kâo čang čar kâo wĭt kâo hlâo yơh. Djơ̆ lĕ. Dŏ hlâo yơh wĭt. Si čuă dŏ lŏn čar ta pô. Ta kơ lĕ ta wĭt wĭt ƀơ̆ng đầu tư lŏn ala ta pô ih anŭn yơh. Thậm chí anŭn čuă wĭt čuă ƀuôn sang ta anŭn sĕ si anŭn anai hĭn ta dŏ čar Mi hŏ. Ƀu mâo anŭn mơ̆ng đại sứ quán Việt Nam dŏ ti čar Mi cho phép. Leh ñu xem xét tơlơi hơdip ih tơlơi čar Việt Mi, ti Mi, ti si ngă mâo tơlơi jăk mă. Ñu ƀu chấp hành ñu mă. Anŭn, tơlơi anŭn jing. Ai mă. Jing mă. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn akŏ phŭn kơ tơlơi tơ nao hlăm čar Mi anŭn. Tơbiă mơ̆ng tơlơi tơjuă ngă sat, tơlơi ngă hră mơar tơ quốc tế, quốc tế ñu ƀu thuộc về nhân đạo. Kơ tơlơi ru, kơ anăk Đêga tơlơi tơjuă ngă sat. Ƀiădah truh tơ dih lĕ anŭn, tơlơi ƀuh kơnung kinh tế đôč, wơr rơh tơlơi tơjuă. Snăn anŭn hơtuh čô, jih kơ hơtuh čô mơ̆ tơlơi ƀuh kơ tơlơi mĭn anŭn. Anăk Đêga drei, hlơi pô kơnap. Ƀuôn sang. Ƀuôn sang kơnap. Leh anŭn mơ̆ng dê drei. Si mơ̆ng dê anŭn, mơ̆ng dê djuai ania drei ôh, mơ̆ng dê anŭn. Tức là thế hệ sau này. Anŭn yơh, tơlơi anŭn yơh kâo jing truh năm 2022. Brô anŭn ñu ngày mùng 9 tháng 4 năm 2022. Kâo quyết định kâo ngă YouTube. Kơ lĕ ngă YouTube anŭn kâo jing kâo lên án. Đấu tranh kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi lĕ anŭn kâo blŭ ƀai, blŭ sat, blŭ soh. Kơ lĕ drei blŭ djơ̆, ñu lĕ blŭ soh. Či kơ soh, ñu huĭ kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Či tơlơi phiăn ñu. Tơlơi drei djơ̆ drei, ñu lĕ soh vi phạm pháp luật. Samơ̆ anai dŏng kơ ta bah bah, ƀing ñu lĕ huĭ lĕ soh ñu lĕ kơ ta. Huĭ ảnh hưởng kơ ñu. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu dưi pla hiăp ảnh hưởng. Ih thâo ñu mơ̆? Mơ̆ng plei ih thâo mơ̆ ñu? Ƀu thâo ôh. Ñu ảnh hưởng. Ñu blŭ ñu lĕ ảnh hưởng lĕ. Ảnh hưởng snei ta anăk Đê. Ñu anăk Đê ảnh hưởng sĕ si ƀing kơnuk kơna pha kuăč, kuăč braih, braih kuăč kơ ñu ôh. Ñu ôh. Anŭn dih. Leh anŭn ih đah đeh ôh anŭn sĕ si hrơi 11 mlan 6 dih anŭn tơlơi kơ anăk Đêga drei mơtuh pha kơtuang. Lăm anŭn mâo 40 čô. Ƀiădah či čang tơlơi kơ Yuan hĕ, dân tộc anai, dân tộc dih, anăk tơlơi Yuan lĕ ñu lĕ. Dak Lak Đê, ƀu siam, ƀu jăk ôh, ƀu siam ôh. Ƀu thâo ôh, tơlơi anăk Đê mơtuh pha kơtuang anŭn, kơbiă mơ̆ng ñu. Yuan pia tức nước vỡ bờ. Ñu phải có nguyên nhân. Không phải tự nhiên đùng một cái. Ñu pia anŭn tôm arăng čăm arăng tring arăng djơ̆ snăn. Drei ƀuh tiểu sử và lịch sử. Từ trước năm 1975 truh anai sĭt ñu jing. Lŏn anăk Đêga drei lăm anŭn mâo brô ma tỉnh Tây Nguyên. Lăm djuai ania drei tui si arăng lĕ ti krah čar Việt Nam mâo 54 djuai ania. Wơ̆t Yuan. Ƀiădah ti brô krĭng Tây Nguyên drei ñu mâo 35 djuai ania đôč. Hlăm anăn msĕ si dân tộc Tây Nung anei dih anăn thuộc về vùng thiểu số. Lĕ tĕ anăn mâo mâo djăp ôh. Ƀing anăn mâo mâo djăp anăn mâo ênoh ôh. Kơnơ̆ng anăk Đêga drei, yua lĕ drei, lĕ mă tỉnh Tây Nguyên đôč mâo ênoh. Yơh, yơh. Anăn drei čiăng nao čar Mi leh. Leh anăn drei wơr yơh. Leh drei mă klei jăk yơh, mâo dưi đấu tranh kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ôh. Leh dah ăt wĭt ti ala čar Việt Nam leh wĭt ti čar Mi ăt djai mơh, klei đầu độc kơnuk kơna cộng sản đa lĕ. Ung thư phổi, ung thư anei dih djai mơh. Anăn mrâo anei drei ƀuh djŏ ƀuh suă song lông dlăng mrâo anei ƀuh msĕ si sa čô mnuih kâo mdăp anăn. Ñu mrâo wĭt lăm ala čar Việt Nam mơh. Anăn kâo nhắn tin ñu, ñu lĕ kâo nao ti ala čar Việt Nam anăn kâo ênguôt snăk ñu lĕ. Anăn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơ̆ juă ngă sat ñu. Leh anei arăng čang mơi ñu nao ƀơi tỉnh ñu ƀu nao. Anăn kâo lač tal sa, pơ tal dua ih wĭt mơ̆ng anăn ñu kiểm tra kơ. Anăn anăk Đêga drei anăn msĕ si hmei anei msĕ si kâo pô, brơi dih. Kâo mâo mă thông tin. Hruê kơnai kâo mă ñă mơ̆n, ñu dôk sang mrâo. Anăn msĕ si brơi, msĕ si drei mă sư̆ hmei anei Phú Yên anei, ñu hriê čuă ayŏng ta anei wĭt. Anăn Y Phap. Phŭn năm, phŭn anăn, msĕ si anăn, trước năm 2017, 15, 14 anăn, Y Phap yơh. Điều tra. Čăm ping tơ̆ng mă dŏ hră kĕp hră anei. Brơi kâo dôk snei tơ̆ng mă, tlŏ pơkơđeng kâo anei, ñu tra tăn, ñu pia tra tăn kâo. Ñu lač snei tơdah mă săn wĭt tơ̆ng, ka trŏ kơ ƀuôn ôh, lŏm djai ƀơi rah lan. Ih ƀuh mơ̆, ñu đe dọa. Không phải đe dọa bình thường, này là sự thật. Ngă dih mơ̆ kơnuk kơna cộng sản. Thậm chí đưm đă đă hlâo anăn hnŭk kăn ka mâo mâo pia anăn 4.0 ôh, anăk Đêga drei. Ñu kă tơgơ̆ng kơ. Ñu čăm ping tơ̆ng kơnua, ñu mă thŏng rač kơđeh, drei sar brơi. Ñu lač ih čang tui mơ̆ mnuih snei, tơdah ih bi kơdơ̆ng hăng hmei, ƀu hlue hmei, ih čang mơ̆ mnuih snei, ƀuôn sang drei bi thuă mơ̆n. Snăn mơh. Klei anei, ñu ngă kơ klei msĕ si hruê 11 mlan 6 anei. Đa mâo djŏ, đa mâo djŏ ôh ñu pia ảnh hưởng đôč. Ayŏng adei drei năng kơphê đôč. Ñu mă mơh. Ñu čăm ping tơ̆ng kơnua ta krah ƀuôn sang yơh. Arăng quay video tŭ mơh. Ñu ƀu huĭ ôh. Ñu pia anăn ngang ngược. Kơ klei ngang ngược. Jing Y Phap lač tơ kâo snei. Ñu lač anăn, là tôi là người đại diện luật pháp, luật pháp nằm trong tay tôi. Muốn bắt tù hay là muốn giết là quyền của tôi. Ih ƀuh mơ̆. Anăn, klei anei tui si hlăm klei Yuăn ñu lač, một số mnuih ñu hluh, anăk Đêga drei, Jrai drei, một số anăn. Ñu lač thay trời hành đạo. Có nghĩa là ñu bi ala brơi. Ñu ngă. Snăn, klei anei anăn drei ƀuh anăn, djŏ riêng bản thân kâo ôh, klei đe dọa kâo ƀuh hlăm jih jang. Samơ̆ anei kâo pah pah biă. Pơ kơ klei anei lĕ ñu anei dân tộc Jrai mơ̆ ih? Anei mơ̆? Yuăn. Yuăn anei. Lĕ Yuăn ñu. Ok. Yuăn anei lĕ pih păng klei ñu hiăp anei lĕ ñu pơmĭn lăng ñu tui hăng sơkai, ƀing tơpul Yuăn mă bruă cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu pơhiăp anăn hmâo pia tŭ hĕ kơ ñu pô. Ñu hăng ta lĕ ƀu hmâo song đường, pô sang anô̆ ôh. Ta hăng ñu lĕ jing kẻ thù. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tih anei lĕ ta ƀuh leh. Chao chĭt ñu phải trả giá những lời cha mẹ tổ tiên ñu đề ra, anei yơh. Pih păng ñu kiăng pơdjai ta ñu phải chịu hết hậu quả. Ñu vi phạm bộ luật quốc tế, vi phạm bộ luật con người kơ Tây Nguyên bản địa. Snăn drei ƀuh anăn, djŏ riêng bản thân kâo ôh, ñu đe dọa, thậm chí ayŏng adei drei hlăm ala čar Việt Nam dih. Snăn mơh. Anei drei ƀuh, anei ƀuh mơ̆ ñu mŭt ham. Ñu mŭt leh. Ñu pia anăn Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là không thường trực. Ƀiădah ñu ăt krư̆ nao, kơđăl nao, čăm ƀing thê kơnua nao. Msĕ si ñu nao, ñu pia cưỡng chế sang Nê Blang. Anăn drei ƀuh lu ta. Pơ Yuăn ñu čăm djai drei, ñu čăm ƀơi lŏn ala drei. Anăn yơh. Ƀiădah pơ anăk Đêga drei. Ăt čih lĕ Yuăn mơh. Lĕ Yuăn djŏ djŏ. Yuăn soh lĕ Yuăn djŏ mơh. Klei anei anăn kơ Yuăn pia anăn không ai làm giàu ba họ, không ai mà khổ ba đời. Klei anei ih pơmĭn ih ngă chủ tịch nao hĕ. Ih ngă công an viên nao hĕ. Ih ngă nao bruă kơnuk kơna cộng sản nao hĕ. Djuai ania hĕ, ƀu hmâo. Ƀu hmâo. Kâo brơi ih sa điểm lời khuyên. Msĕ si ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên anei hĭn, drei ƀuh. Tơnăn msĕ si công an xã, ñu hrăm hră mơar, hmâo. Trình độ văn hóa, chuẩn pia anăn hmâo. Anăn ñu mă bruă một thời thôi. Truh thời tơ anai một vài năm thôi. Sĭt ngă anai ñu arăng lui ƀu čang ôh. Anai hĭn msĕ si Yuăn phun dô anăn hlăk mrô blah ngă khua, ñu pia Hòa Bình anăn, chiến thắng anăn ngày 30 tháng 4 anăn. Ñu mă bruă anăk Đêga drei lah, ñu pia anh hùng. Anai hĭn tơ ñu đòi, ñu plăk kăm tlôn ñu lĕ ñu tơngă. Ñu phải, ñu duah brơi mnuih anăn, trình độ văn hóa. Leh anăn, phung Công cha, công ông cháu cha, lĕ mâo công cách mạng, thì tham gia, còn không thì không được. Anŭn Đêga drei lui čih tăm anai. Toàn dân anai mă mă bruă anai. Anŭn yơh. Ƀuh yơh. Hăm sĕ si kơ Sơr Bơ Khăp anai, drei lĕ tăk ƀiă Sơr Bơ Khăp anai. Yua dah trình độ ñu cao. Leh anŭn ñu mâo công ông cháu cha, ñu tui lọt vào ñu pia anŭn phó công an tỉnh Gia Lai hă. Drei ƀu thâo ôh tơnap drei si ñu jing. Đơn giản. Leh anŭn chuyên và để sĕ si hơhen anai. Drei ƀuh ñu sa mơnuih anŭn Yuan pia người mẫu, người, Yuan pia hoa hậu. Hoa hậu. Ñu tơlơi nổi tiếng, ñu nao truh Australia, tơlơi đầu tư đang ngă sang hră mơar anai dih, anăk Đêga drei. Ƀiădah dŏ kơ Yuan. Sĕ si tơlơi anai mâo sui ôh, tơdah ñu mâo tơlơi ƀiă hăng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu mâo tơlơi truh kơ ñu mơtam. Anŭn yơh. Ƀiădah tơlơi blŭ ñu hŏ. Ñu arăng mâo tin tưởng. Tơdah ñu hợp tác hăng Đêga drei, ñu thâo mĭn ƀiă, ñu nao dŏ tơ ta Australia mơta rơ̆m kăn. Ñu mâo sĕ pia anŭn. Ñu ngă tị nạn ƀĕ. Ñu srăng yêu cầu Liên Hiệp Quốc brei nao ñu quan tâm. Ƀiă anŏ tơlơi vùng Tây Nguyên. Anai khĭn ñu pia anŭn tiểu sử anăk Đêga drei ñu thâo yơh. Ƀiădah ñu ƀu ngă, ñu ruh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀuh. Anŭn drei ƀuh anŭn tơlơi anai mâo mâo drei tơlơi mâo tơlơi kơnang ôh. Drei ƀu kơnang ôh, phung anŭn, phung anŭn ñu pia anŭn hlăm boh kŏ ñu anŭn ƀuh hlăm tơlơi tư tưởng Hồ Chí Minh, tơlơi kơnuk kơna. Ñu ƀu mĭn wĭt ôh tơlơi anŭn. Sĕ anŭn mơ̆ tơlơi anai, drei ƀuh đơ phung mă bruă kơnuk kơna anŭn, ih đăm mĭn ôh, ih ba đời. Ih đăm mĭn ôh, ih mă bruă nanao. Không có đâu. Anŭn mơi čang rơ̆t lĕ tui ayŏng adơi mơi anŭn čih čang anăk Đêga drei anŭn. Ih đăm mĭn ôh snăn ayŏng adơi. Ih mĭn mĕ anăk kơčô ih hrơi adih. Mơi anai mơi ngă anai sĕ mơ̆, mơi ngă anai mă ngă ngai pô ôh. Mơi thâo, mơi găp nguy hiểm bất cứ lúc nào. Arăng čang bắt cóc mơi bất cứ lúc nào. Arăng čang djai mơi bất cứ lúc nào. Nhưng mơi ngă anai vì con cháu, vì lương tâm mơi mâo tui čih ôh kơnuk kơna Cộng sản, tơjuă ngă sat anăk Đêga. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơ mơi ruai anai, hmâo 10 mơnit laih, hmâo mơnit mông mơi mđung dơ̆ng hăng tơlơi đu hloh, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, kơ ană čri pê tơčah mă, đi bi bang. Anŭn yơh mơnit anai.